Abari kuteekateekwaho kuba bashuma b'ente, polisi bashangire bari kubaga ente ibiri z'enyibano omu tawuni ya Buseruko mu disitulikiti ya Hoima. ASP Jackson Bogere uri mukuru wa polisi ya Hoima agizire ngo abakomerwa bashangirwe biine emotoka ibiri ezibiri zirimu pisto HT, ekikomo cy'idara rya Sergeant omu mahega ya UPDF, enkiito z'amahe, emibazi n'ebindi bintu byingi. Bogere yashoborera ngo babiri nibahindura enamba za motoka barukoresa sertep, aho enamba ya UAT 259G yahindukire UAF 889G, kandi endijo y'ekika kya Noha enamba ya UAR 216A babiri bagihire enamba ya UAF 214S. Abakomerwe ni retired Lieutenant Wycliffe Kyamanywa ow'emyaka 38 omutura wa Nankuranye omugombora ya Kitoba. Abandi abakomerwe ni Bosco byabashije w'emyaka 39 kandi ogwo mu kwezi kwa 12 omwaka wa 2022 abature bakaba nibenda kumwitaba nyuma yo kumushanga n'ente mu kagaze nyibano. Ondijo na Ramadhan Mugisha ow'emyaka 40 omutura wa Bukerenge kandi omubaji hamwe na Amdan Ayes go mutura wa Buseruka. Abantu ababuliddwa ente ekiro ekyakesezza bana bamaze okulipotinga kutegeeza okuba nti bannanyi miteeso tubalize bajja batunula amaliba batuluze babeera ente zaabwe zaddidde. Bogere yatugira ngu biine emotoka ezindi nne zibakwasire nazo zo babiri nibejunisa omu kwiba ente kandi zikuruga mu famire niyo emwe y'omusirikare ogu. Gasha kwamburozi niwagaba Katoto.